Mina olen Art Ville Madoja ning õpin Tartu Tamme koolis. Kuidas sama teema juurde jõudsid? Või mis inspireeris uurima kalakajakaid? Ma olen käinud 3 aastal välitöödel kalakajaka koloonias abiks ning seal tekis ka mul suurem huvi just kalakajakate elukohta ja et kuidas nad endale siis partnerit valivad ja mis on need tunnused neil. Ja selle käigus leidsid ka maa juhendaja või kuidas sellega oli? Ja seal välitööd või kus ma käisin, seda korraldabki minu juhendaja ka, siis Eesti Maaülikooli teadne Kalev Rätiste. Mis see tulemused näitasid siis lõppude lõpuks? Et kalakajak on okka jalgade värvus, siis sõltub tema vanusest ning ka see, et pesitsusajast. Et mida varem lind pesitseb, seda kollasemad on tema nokk ning jalad ja kõige kollasemad nokk ning jalad on just 10-20-aastastel lindudel. Et sellest võikski järeldada seda, et kõik kollastamate jalgadega linnutudel on siis ka parem tervislik seisun ning nad on parema kvaliteediga nii-öelda. Kuidas selle töö tegemine sinu enda aru saama teadusest muutis või teaduse tegemisest? No ma sain teada täpsemalt kalakajakate elust ning see kindlasti ka inspireeris mind tegema edasist teadustööd, et sellest uurimisest saab ka kindlasti veel edasi arendada midagi ning jah.